Ӕппӕтуӕрӕсеон форум Машук 2018-ы чи архайдзӕн, уыдоны ӕвзарын райдыдтой. Хуыздӕрты бӕрӕг кӕнынц хӕххон-металлургон институты. Кандидаттӕ хъуамӕ эксперттӕн радзурой сӕ проектты тыххӕй. Сӕрмагонд ахуырадон программӕтӕм гӕсгӕ райсой ӕмбӕлгӕ амынддзинӕдтӕ ӕмӕ консультацитӕ. Нӕ республикӕйы хуыздӕр эксперттӕ се хсӕн Машукы раздӕры азты уӕлахиздзаутӕ фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕндзысты сӕ проекттӕ раст ныффыссынӕн. Афтӕ ма куыд сӕ хуыздӕр бахъахъхъӕнӕн ис, уымӕй дӕр. Ацы аз Цӕгат Ирыстонӕй форуммӕ ацӕудзӕн 205 адӕймаджы. Курдиӕттӕ та балӕвӕрдтой ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Йӕхи базонын кӕй ма кӕй фӕнды, уыдонӕн нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддагы комитет ракодта чысыл лӕвар. Курдиат бадӕттыны рӕстӕг аргъӕвтой дыууын дыккӕгӕм июльмӕ. Фӕсивӕд цӕттӕ кӕнӕм форуммӕ. Хуыздӕр ӕмӕ хъӕппӕрисдӕр куыст чи радта, уый ацӕудзӕни форуммӕ. Ис нӕм бирӕ хъӕппӕрисджын фӕсивӕд, фӕнды сӕ цыдӕртӕ саразын. Ӕмӕ абон райсом кӕндзыстӕм уыцы куыст. Фӕстӕ ма нӕм уыдзӕни, иу къуырийы фӕстӕ ма нӕм уыдзӕни дыккаг этап. Ацы предмашуккӕн ссӕудзысты нӕм Мӕскуыйӕ эксперттӕ ӕмӕ уыдонимӕ дӕр тынг бакусын хъӕудзӕни. Настан отбор форум Машукмӕ аласдзынӕн проект «Школа молодых ученых». Ӕнӕхъӕн Кавказӕй нӕм ӕрбацӕудзӕни 50 спикеры, кӕдон кӕсдзысты лекцитӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ фӕсивӕд равзардзӕни сӕхицӕн, цавӕр факультеттӕм поступать кӕной. Мах фӕнды сын зӕгъын, цӕмӕй равзарой ахӕм факультеттӕ, химии, биологии, математикӕ, физикӕ, самой факультетты дӕр востребованы суой, уый тыххӕй.